Nahki sma tuktanki mairin bara waitna nani? Yamni balram maikisna kli aima walara, lan takaia sanska wala kumra. Yang watkamna man nani ba pain mauhwi kama, bara baku sin wan auyara brikaia nahki natkara yawan wan wina ba klin kaia ba dukiara. Baku natkara wan rayaka nani ba main kaikisa, bara sin wan kupiara brikaia utlara takaski kaia sa. Yang sna man layarkam Elvis Omar Martínez Pascón, wark takisna kula apiska Silpi wan yapti bilara, wan distritka 0902-03 Belén tasbayara, bara wan munisipka Brus Lakun ba wina. Naha sanskara yang man nani wal sir muni kamna kulkaia nani bukka, kul manka sunanka yumhpa tuktanka nani aikuki. Kwir nani mawan walhwal kumi baku paskaia, bara kwir nani saitka wal wal yari nani ba sin. Baha wina tukbi taki waia, bara sin natka nani ba daukaia. Ban wibia kaka daiwan nani ba bara diara nani ba sin. Ulbaia dusa kalatkira ba wal yus munikira ni yawan wark takaia. Yang imbait mai munisna kasak wilinkam mangkma, bara sin kasak lan takma ba dukiara. Dia kaikisa naha lilkika nara? Uba pain. Naha lilkika nara kaikisa paskaia nani sat sat. Krukma, kwir aimawan kumi, paskanka ta yumhpa, bara kwir ai mawan wal kau yari ba sin bara sa. Man nani kupiam krawisa kulkaia nani bukkara lan takatma ba. Paskaia kwir nani ai mawan satka kumi, bara ai mawan satka wal ba kau yari ba sin. Au, uba pain. Naiwa yawan kli wan kupia krauki kaia. Kwir nani ai mawan yarika sin sat baku, bara kwir nani mawan wal yarika, bara mawan wal ba kau yari nani ba paskaia dukiara. Lain wapni paskaika ba yus munikira ni paskaia. Kapu kaisa tuktanki paskaia. Ai mawan saitka nani bara ai kakma ta nani an brisa kwir kiali ba. Yang kli mamkap walamna, ai mawan saitka nani bara ai kakma ta nani an brisa kwir kiali ba. Man ban tanka brisma ki? Uba pain, tuktanki mairin bara waitna nani. Kwir yari kiali makupan ba ai kakma walhwal brisa. Bamna ai mawan saitka sin walhwal brisa. Paskanka sut ai kakma walhwal bri ba, bara ai mawan walhwal bri ba sika nina kwir mawan walhwal kiali makisa. Kwir nani mawan kiali walhwal nani aihwa ba sika naha nani sa. Kwir mawan walhwal kumi, kwir kiali mawan yumhpa, kwir kiali ai printkara, kwir kiali mawan yumhpa makupankara sin. Naha sanskara yawan paskaia kwir mawan walhwal kumi bri ba, bara mawan wal yari bri ba. Wiria paskaia, kwir paskaia dukia wapni ba yus munikira ni. Naha nani na naku dauki bara yawan sip sa kwir nani paskaia, paskaika kwirka wapni ba wal. Kaisa yawan paskaia kwir mawan saitka wal ba yari ba. Sakuna ai yarika ba sin sintimit walhwal brikaia sa, bara sintimit matlal kabi pura wal brikaia sa. Naha lilkikara kaiki nina bliki yawan daukaia. Kwir mark munaika wapni ba wal ulbaia pura wina ai mayara lain kum bara brikaia sa, baha lainka sintimit walhwal brikaia sa. Kwir wapni paskaika ba mangkaia lainka daukram knaya ba kat. Nahki paskankara kaikisma baku. Bara lain yari kum lukaia sait kum wina sait wala ba kat. Kwir wapni paskaia ba wal mitsika kaikaia bara mark munaia. Sintimit matlal kahbi pura wal pitka lainka las paskan bara lulkaia. Kaisa kwirka wapni paskaika ba mangkaia lainka las paskaika bara nahki paskankara wan madiki ba baku. Bamna lain kum ai maia saitra brih iwi waia. Kwir wapni paskaika ba wal matsip mitsika briaia, sintimit walhwal baha lainka las paskan bara. Kwir wapni paskaia ba wal brisi prakaia mawan wal ba. Nanara man nani paskaia sma kwir ai mawan mitsika kumi bri nani ya ba. Bara sintimit walhwal prais mitsika brikaia sa kwir yari daukan ba nina blikikira ni yawan daukaia. Nanara kaisa yawan paskaia warkka nani maka warkra dimi waia. Ta krikaia sa kaka, naha nani dukia na yang mamdikuna sa yus munaia ba dukiara. Naha nani sa nit taki ya ba. Wauhtaia pihni waia kum, kwir wapni paskaika kum, kwir kiali paskaika kum, ulbaia dusa kum, bara ulbaia dusa kalatkira nani ma wal. Dia kaikisma naha lilkika nara? Uba pain. Yang nani kaikisna daiwan mawan nani ailal. Wing kutara kum mawan, yul kum, tibam lupia kum mawan, urus kum, limi kum, layan kum, aras bulni lupia sin kum, bara wala wala nani sin kaikisna. Yang want sna pain pali laki kaikma. Kan naha daiwra nani mawan ba wina yawan paskaia warkka nani ba daukaia sa bamna. Naha warkka na sika naku wan win sa daukaia. Man nani ba sika paskaia sma kwir kiali kum. Bara kwir mawan wal yari sin kum paskaia sma. Dia lan takatma ba wina nina blikikira ni yawan paskaia. Kwirka ba wina yawan ta krikaia, bara kwirka mawan wal yari daukan ba wina man nani paskaia sma daiwan kum wina piska nani ba. Tawa tawa mangki waia nakra, bila, kakma, kiama nani, mina nani sin. Man want sma kaka wina piska tara ba sin, man nahki sip sma ba kat. Baha wina las ba yawan mahka dingkaia lilkika paskanka ba ulbaia dusa kalatka nani ba wal dingkaia. Pain kaikaia yawan dia warkka nani dauki win takaia sip nani ba. Yawan wan wilinka mangki bara wan mihta warkka nani dauki ba wal sip sa paskanka pain pali daukaia. Man nani laik takram sa naha warkka nani daukram ba? Uba pain, yang nu sna laik takram sa. Aitani yang want kamna man nani ba laik takram kabia naha paskaia warkka bara kalat dingkaia warkka na sin. Bara sin piritkam nani ba purara kabia naha warkka na dauki kaiki kama ba dukiara. Bara amyara bri bas, yang nani want sna man nani ba utla kat dimi mauhwi kama. Yu wala kat yawan kli wal praubia. Aisabi.